अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagiye zulum gorí goríyore hótom gorí féledde, endilla zulumor babote hoiyum buli acá gorír. Ar Bangladecor kemor mazé asé de itara wafes zaibar babote duniyar torfóttu entezam gorór hoódde, iínor babote yó hoiyum. Aró endilla oinno ziín niki Rohingya koumor hálot ókkol asé, iínor babote yó hoiyum buli acá gorír. Ziyán niki Arkanor Mongdo Butidong town asé, eçé Mog bagiye kobza gorónor baade ziín niki zulum ottasari ókkol gorér, iín hódor baár ói giyói. Ar Rohingya koum ziín niki asé, baattún niyol gola goródde óite gile itarare dóriyore mariyore endilla hótom gorí féledde, endilla yó dahá za. Ziyán niki Mongdor uttore ziyán Bura Sidda fara asé, yíanottún tinzon foijjonto Rohingyare yar age dóri lizai, endilla baijjati baijjati yore mari félonor baade tarare garai félaiye, garai félonor baade endilla ziín niki tarar matá baade añçi ókkol ziín asé, iínore faiye de, yíanore hóbor faa giye 2 mac baade. 2024 Disemboror 17 tarikká ziyán niki Bura Sidda fara asé, yíanottún tinzon foijjonto Rohingyare ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Bura Sidda farar fosíntun endilla ziín niki Umbariza asé, eçé faiddoitto giyé de héçe Mog bagir membor ókkole dekíyore dóri endilla lizai beca beci mara dóra goijjé, maranor zoriya bordac gorí no fari e Rohingya hé tinzon mori giyói. Baade hítarar lac iínore arekbar endilla kessú aldominor mazé zaiyóre garai félaiye, garai félonor baade Rohingya tinzon hín ítarare endilla ziín niki femili ókkol asé, ítara zaiyóre gañthir mazé fusár asár goijjé mottor din Mog bagir membor ókkol asé, ítara hoódde tuáñrar egana guccí fuain suain hínore añára no dóri, eén hoiyóre juab diyé. Arekbar goto hailla 2025 Februarir 25 tarikká ziín Mog bagiye dóriyore lizai mari félaiye de tinzon Rohingya hínor añçi ókkolore 2 mac 8 din baade endilla ekkada zagar mazé, dháke zagar mazé endilla faiye hoódde, yíanore hóbor faa giyé. Ar ziín niki Rohingya dóri loi giyé, hítarar nam óilde ek lombor mazé Foyas, bafor nam Soncu, 17 bosór. Dusára nombor mazé, dui lomborot Yasin, bafor nam Ecot Ali, 15 bosór. Tin lombor mazé Jani Alom, bafor nam Abu Ahammod, 15 bosór. Ítara tinzonore Mog bagiye baijjati baijjati mari félai baade garai de endilla lacor añçi gín tarar femili ókkolor torfottún faiye hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar Mog bagiye Rohingya koumore mari mariyóre endilla hótom gorí félai diyé, sual goillé ítara no mare, Arkanor mazé añára modot gorír, eén hoiyóre ar dhakottún dahádde yíanore dahá zar. Din Mongdor doine Cueing edda Nolboinna ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé Rohingya ókkolore wafes góror mazé aitó diyé Mog bagir entezam loi. Arekbar hítarare endilla 25 tarík Februarir din binna 9 bazi soilor boská 90, 8 boská foijjonto modot goijjé buli hoi tarar hóboror mazé lekér. Ar ziín niki soil ókkol modot goijjé hín bidecor honó NGO ttu goijjé de no, Mog bagiye pablik ókkole háiti loiti duk fadde yíanore dekí héndilla modot goijjé de buli hoi Mog bagir torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Cueing e asé yíanor mazé 200 boská foijjonto dibar entezam accíl, kintu no faronor zoriya pablik 200 foijjontore ekzonor fisé dinor mazé dui foñçor dóre hísab goríyore 10 dinor hána 16 boská diyé. Ar ódode ziyán niki Nolboinnar Fosim Fara, Mazor Fara, Fuk Fara, Noiya Fara ziín asé, iínor mazé 800 foijjonto maincólla 82 bosta foijjonto soil modot goijjé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde dahá zar. Baade ziín niki Mongdur uttore ódode Rohingya koumor torfóttun zibá niki sodor uggúa asé de íbaye Labogong ziyán niki Keseye Sakheng asé, yíanor mazé táke de Rohingya 700 femili de, ek femilire ek boskát dóre endilla soil ókkol modot goijjé, ar modot goijjé de híbar zokator thiañre modot goijjé de buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar loiyóre hotábattára hoi ejazot loiyóre Mog bagiye ejazot donor zoriya modot gorí faijjé de. Ar ziín niki pablik ókkol duk fadde hítarar héçe endilla zokator thiañ ziín niki egana guccí ókkole endilla modot goittó mone hoódde óite gile Mog bagiye ejazot dibo buli hoi nemi emu ziín asé ítarar torfóttuno hoódde yíanor yó zanai. Ar ziín niki Rohingya ókkol hás goríyore zokator thiañ ókkol asé, onorattún diya foredde hín óiliyo noóile onorattún deféla foribó. Yíanolla Arkanor mazé ze Rohingya gíne niki duk far, zulum hár, ítarar hañsé moka goríyore hás gorí onora nizor zokator thiañ uare hái dai no faredde héndilla Rohingyar hañsé foóñsaiba buli añárar torfóttun acá gorí. Kiyólla hoilé ehón Arkanor mazé ziín Rohingya ókkol asé, ítarattún háiti loiti beca beci mosibot, lorasora gorí no farer, ham hozzo gorí no farer, yíanolla ítarare onora zodi moka foódde óite gile, Allaye onorare toufik diyé de óite gile, onora hítarar hañsé e Romzanor muúntu hás goríyore dui ottó hána hái fare fán onorar torfóttun modot goríba buli acá gorír. Ar zedún bái ende niki kemor mazé Arkanor bútore hás goríyore iftarilla buliyore thiañ foicá modot gorór, yíanoró beca beci cúkuriya, aró Allaye onorare muúmikká dibolla buliyore toufik dibolla añárar torfóttun hás goríyore dua gorír. Ar ziín niki Rohingya koum asé, iín beca beci duk toklifor hálotor mazé zindigi gorér. Rohingyar maa bola duniyaiye cáñgor buli hoi, endilla demonstration ókkol gorér, baade endilla visit gorí goríyore Rohingya koumore acá di diyore tarár sóori ókkol faledde endilla beca beci dahá zar. Endilla Rohingyar maa bolare hál goríbolla Rohingya ókkol Bangladecor kemor mazé genocide háiyore basi endilla toitta sára loi de hítara nizor zominor mazé, nizor góror mazé wapes joldittú joldi zai fare fán ekkán sóiyi notija tuaibólla UN or hás nomainda, UN Secretary General or torfóttun Bormalla hás nomainda hísabe mokoror goijjé de Julia Bishop hoóde híba Bangladecor mazé dui dinolla sófor giyé de héçe zibá niki Bangladecor Foreign Secretary Touhid Hossain hoóde ibár loi dola óiye de héçe Bangladecor Foreign Secretary r torfóttun dorhás goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín duniyar dec ókkol asé, hítara Rohingyar maa bolare hás goríyore muúmikká di zoruri buzíyore ziín niki kucíc gorá foré iín homi zargói. Ar Bangladecor hókumotor torfóttun UN General Assembly r mazé uggúa Rohingyar maa bolar babote conference óibolla ar duniya thíyaiye berai surai dóriyore maa bola yían hál goríbar rasta bari zaibolla yíanor uore acá gorédde híanore yó support goríbolla UN ore dorhás goijjé. Ar dhoilla bodhoilla torika ókkol loiyore Bangladecor uore héndilla muckilati hálot loiyore samna gorá foredde Rohingyar maa bola deri foijjonto thík faiban héndilla ekkán notija no tuadde óite gile Rohingya koumor maa bola yián de niki dhákor dec ókkol asé, iínolla buliyóre yó dhoóñr ekkán hótornak maa bola óit fare, en hoiyóre zibá niki UN or hás nomainda Julia Bishop hoóde ibáre Touhid Hossain hoóde ibár torfóttun dorhás ó goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki dhákor dec ókkol asé, iínor mazé cánti lagedde óite gile tuáñrattún maa bola yián hál gorá foribó. Ar duniyar international community ziín asé, itará Rohingya koumore wapes nizor decor mazé foóñsai diti endilla military council ore pressure aró barái diya foribó. Maa bola yián cántir sáte hótom ófan dhákor dec ókkol asé de hítara yó zani fúniyóre maa bola yiánore hál gorónano beca beci zoruri nizor zimmadari buziyóre. Endilla hálotor mari zibá niki UN Secretary General or hás nomainda asé, ibá Rohingyar mamalare wafes hál goríbolla buliyóre endilla Mog bagir loiyóre taalukat gorónne, eén hoiyóre sual goijjé dé héçe Julia Bishop e hoódde, añára mamala inor mare pawon fettek gorédde hár ekzon loiyóre milmilat hotábattára solér, mamala hál goríbar rasta beggílinore fuittáiyore anír, eén hoiyóre yó hoór. Yáni yar age yó ódode UN e military loi miliyóre ham goríbolla kucíc goijjé, Rohingya ókkolore hé dur uzafe nogoré, ódode yá yó Mog bagi ziín niki asé Rohingya koumore genocide goríbolla toiyar goijjé dé Bormar hókumotor ziín niki agent ókkol Mog bagi buli hoi asé, itarar loiyóre Bangladece yó taalukat gorér fúañti fúañti ziín niki UN or system or nomainda ókkol asé, itará yó taalukat gorér. Kiyólla hoilé ziyán niki Arkanor mari humanitarian corridor uggúa banaibólla, hás goríyore Bangladecóttu zaiyóre Bormar mare asé dé hás gorí Rohingya koum ziín asé, itarare baade oinno Mog ókkol asé dé itarare lorai zoriya gór sára bari sára óiye dé itarare hána finar modot goríbolla buliyóre Bangladecór héçakottún uggúa rasta gorí hána finar modot ókkol goríbolla Mog bagir loiyóre Bangladec duniyar loi hotábattára solédde, híbare kamiyab goríbolla Mog bagiye endilla rasta ókkol kúli diyé, ar duniyaiye 100 thiañ dile Mog bagiye 90 thiañ hái, Rohingya koum ar oinno zati asé dé itarare 10 thiañ dibolla kucíc gorédde, endilla daházar. Ar híin ammar duniyaiye yó modot gorér, Mog bagire legitimate organization hísabe mokoror gorí fare fán, duniyaiye tará yó uggúa hókumot en hoi fare fán, Mog bagi ziín asé itará rasta kúli diyé, fúañti fúañti endilla ziín niki Rohingya koum asé itarare tolottún zulum gorér, duniyaiye deké fán modot gorér buli hoiyóre endilla media ókkolore video photo ókkol gorí, ar tarár ziín niki endilla tabbe ókkol asé, itarare loiyóre duniyar muúntu endilla modot magabar, añárare cántir sáte Arkanor mare raikké. Yar age hókumot accíl dé itara zedún zulum goittó, héndilla zulum ehón nái. Ehón añára azadir sáte Mog bagir hókumotor mare lorasora gorí farir, hénkoi becadiya moloi ókkolore muúntu diyóre héndilla gorí Mog bagiye video ókkol, photo ókkol dahádde yíanor yó zana giyé. Kintu ehón ziyán niki Bangladec asé, híyanor mare endilla interim government solédde hísabe, hás goríyore yar hókumotor age ar decór bútore fozzat ókkol, crime ókkol goijjé dé, endilla hosurwar zedún niki asé, iínore dóribolla hókumotor torfottún endilla uggúa operation, zibar nam niki Operation Devil Hunt. Yáni cóitanor cíkar goríbar uggúa operation buli hoiyóre Bangladecór decthí ammare hás gorí operation solaiyé dé héçe goto 24 gónthar bútore decthí ammare 1638 zon foijjonto manúic, ziín Bangladecór agency ókkol asé, itarar torfottún dóijje buli hoi Bangladecór Home Minister office or torfottún goto hailla ekkada elannama niyalaiyé dé, héttun zana giyé, ar héçe manúic dóijje dé héttun special operation or mare 639 zon foijjonto dóijje, ar basiyot 999 zon ziín asé híinore yar agor tarattún héndilla case ókkol accíl dé iínore saik goríbolla dóijje dé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki dec bidecór, decór bútoror zedún niki átiyar dóijje dé héndilla faáthi besa kina, átiyar besa kina gorér, tablet besa kina gorér, manúic ókkol haçer, koto gorér, héndilla manúic ziín niki asé, iínottún héndilla beca beci átiyar ókkol, baade tablet ókkol, átiyar guli gula ókkol, missile ókkol, héndilla héndilla dóra faiyé buli hoiyóre Bangladecór Home Minister office or torfottún hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ódode goto fóoru ziyán niki Cox's Bazar hawai addar office asé, yíanor mare yó kessú héndilla public ókkolor torfottún hámla ókkol goijjé. Ar hámla goijjé dé héçe tin zon foijjonto hawai addar manúic nuksan óiye, aró héndilla public ókkolor kessú nuksan óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ehón interim government híbare héndilla bodnam goríbolla ze niki hom abadi koum asé, inore Indiyar torfottún estemal gorér, fúañti fúañti Awami Lig ze niki asé, itará yó hozzat inore aró baráibolla, duniyar muúntu saport faibolla, ar Awami Ligor partire sáf goríyore nestó nabud gorí felaibar endilla pablikor zibá niki operecon asé, ibáre yó fúañti fúañti solar. Ar decóre endilla tholoiyar uzu, azadir uzu nizaibolla, sóiyi insafor uzu nizaibolla buliyore studentor torfottún zibá niki demonstrecon goijjíl, híbaye ehón noiya uggúa politikal parti yó banaiyé dé, yíanore yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé, yíanolla becá beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.